Salut à toi, voyageur nocturne qui, à défaut de trouver le sommeil dans les bras de Morphée, cherche le sommeil ici, sur D8, en écoutant les lectures improbables de Voyage au bout de la nuit. Tu ne seras pas déçu, je te le promets. Et si tu l'es, t'as qu'à zapper. Alors, nous sommes en ce moment plongés dans les nouvelles printanières et pleines d'amour pour la nature et pour l'amour au sens large d'Anna de Noailles. Alors, si t'as raté le début et que t'as peur de pas t'en souvenir, cours tout de suite sur Internet et dans les replays de la chaîne, tu trouveras toutes les émissions que tu adores avec tes lecteurs préférés et tu n'as qu'à choisir pour remonter le fil des émissions. Je te le promets, tu n'en perdras pas une miette et tu pourras suivre les romans du début à la fin. Tu pourras avancer les passages que tu trouves un peu chiants et tu pourras réécouter ceux qui sont agréables et doux à ton oreille. Alors, on se replonge tout de suite dans notre si jolie lecture. J'ouvrirai la 5e lettre de notre admirateur secret, pour ceux qui ont suivi, à la fin de cette émission. Le suspense continue, plus que jamais sur Voyage au bout de la nuit. Vieil homme en robe de bure qui, ce soir, le crâne couvert de ta calotte brune, mêle ta barbe tondue au feston du jeune pampre et apparaît soudain comme une blanche chèvre sur ton jardin mural. Tu vis facilement. Tu bois l'air, le parfum, le vent tiède. Tu possèdes l'horizon. Les douces choses sont faites pour toi. Les harmonies du silence emplissent à cette heure bienveillante ton corps ralenti. Un sang aisé glisse dans tes veines. Tu es le roi aérien du crépuscule. Le pape secret et libre de ta belle cité. Vieil homme, la vie, je le sens donc, est favorable aux âmes détendues, car cette jeune femme qui passe dans la rue, au pied de ton mur aromatique, si tu te penches, tu peux la voir. Elle ne marche, elle ne respire, elle ne regarde, elle n'est mouvante, vivante, que parce que là-bas, j'imagine, dans quelques voies étroites de la cité romaine où la chaleur consterne les fenêtres entrebâillées, un jeune homme l'attend et la désire. Elle mourrait, crois-moi, s'il s'arrêtait un instant de songer à elle, de rêver à elle, de la désirer. Dans la jeunesse, ce n'est pas la vie, c'est l'amour qui est la raison de vivre. Toi, tu es assuré de durer ce soir, mais elle, à cause de la force même de son être, est bien moins protégée. Tandis qu'avec tranquillité, tu reçois les dons légers de l'espace, elle ne reconnaît plus les liens qui l'attachent naturellement au monde. Elle a cédé toute puissance à celui qui règne sur son âme obsédée. Ainsi donc, le ciel du crépuscule varié comme un sensuel visage, ses compacts atomes, contrées aériennes, toutes les délices de l'horizon, le vieux moine en accepte le réconfort. Tandis qu'elle, la jeune femme, en supporte la sollicitation infinie. Le lent capucin, ventru, difforme, semblable au loup lorsqu'il vient de manger le petit chaperon rouge, quitte la délicate terrasse et disparaît sous l'arceau de sa fraîche maison de poterie. Hélas, cette plateforme protégée par l'espace immense et léger, va-t-elle rester vide, inoccupée cette nuit où l'azur est si plein de douces intentions? Des anges bénévoles ne vont-ils pas jeter la clé de ce jardin parfait à 2 enfants enivrés qui s'en viennent peut-être derrière la colline, par la sèche route? Sur le carré de pierre fleurie qu'est la terrasse des Capucins dans la Via Veneto, ne les verrais-je pas s'accouder et pleurer ensemble, mesurer l'insuffisance de l'effort qui joint le désir au rêve? Souffrance, souhait, sanglots, déconvenus, mais qu'importe, je regarde la nuit transparente. Se peut-il que des rosiers consentent à croître pour de sombres ermites? Que la vigne prépare pour eux la grappe pompeuse qui semble convier de jeunes bouches à la multiplicité des baisers? Que les petites palmes se plaisent à leur distribuer un air parfumé et rafraîchi? Enfin, que quelque chose, enfin, consente à se servir, qui ne serve pas à l'amour? Dans cette rue même fut trouvée, sous le sol détrempé d'un matin de printemps, l'incomparable Aphrodite que j'ai vue au musée des Thermes. Mais qu'elle est belle, cette Vénus naissante!
ingénue, s'élançant du suaire des eaux, hérissée d'orgueil et jubilante. Grec des Grecs, j'ai touché votre bras couleur d'ambre, votre narine renflée, enivrée et joyeuse qui semble aspirer l'air avec la fougue et le hennissement d'un impatient poulain. J'ai interrogé votre rire extatique et carnassier. Ah, dans des nuits pareilles à celle-ci, elle ne va pas, cette reine érigée, amère conductrice des mondes, ne va-t-elle pas, soutenue par les 2 joueuses de flûte qui la maintiennent au-dessus des flots, se glisser dans les rues endormies? Et traînant à son genou la limpide vague ionienne, ne répandra-t-elle pas sur la ville qui l'avait bannie un si fort ruissellement que demain, à l'aurore, les carillons du bronze de toutes les Saintes Maries de Rome ne retentiront plus à nos oreilles que comme les faibles cloches de la ville d'Is engloutie. Nuit de Rome. Après une journée torride où l'espace semblait regorger de clameurs d'or, l'ombre vint. Ce fut la nuit, d'un bleu obscur mais limpide, posant sur une épaisseur de silence. J'ai devant les yeux la petite terrasse d'un couvent, sur qui une arcade de jasmin forme en tendre les couleurs de safran que peu à peu les ténèbres absorbent complètement. Dans la rue, un chariot avance, grince sur le dur pavé, laissant tomber derrière lui son vacarme, qui s'affaiblissant et qui, participant de tout ce qui s'éloigne et disparaît, se dissout en nostalgie et poésie. Un chien aboie et fuit. Les derniers cris des hirondelles zèbrent le puissant silence, et j'entends soudain, dans la rue endormie, rire une femme qui passe. Elle passe rapidement, appuyée à l'homme qu'elle aime. Elle riait. J'eus dans mon souvenir ce beau soupir de l'anthologie grecque. Tu ris enfin du rire qui prélude à l'hymen. Oh, ce n'était pas la joie qui faisait rire dans l'ombre cette femme et cet homme enlacé. Je le sentais bien. C'était le timide, l'audacieux embarras, la promesse sombre et tacite, l'avant-joie du pacte conclu. Tu ris enfin du rire qui prélude à l'hymen. Ce rire du corps féminin, si grave, où soudain s'ébauche la bacchante, ce faux rire sacré qui prépare le sanglot, mystérieux équilibre entre la contrainte et l'effusion. Je l'ai vu, entendu déjà un jour d'été sur le visage de 2 êtres que les années avaient séparés l'un de l'autre. Toutes les circonstances les avaient empêchés de s'unir. Ils se revoyaient enfin pour la première fois et devant plus de 20 personnes. Ils ne se parlèrent pas, ne se rapprochèrent pas. Ils rirent du rire qui prélude à l'hymen. L'étoile de Vénus. L'étoile de Vénus brille si ardemment qu'elle semble un étroit soleil d'argent. Une main fermée qui joue avec des flèches diamantées dans l'indigo des nuits romaines. Au-dessus de moi, sur la terrasse, un palmier meurt de langueur. Des rosiers, de petites palmes dans des pots de grès semblent croître lentement, sans but, parmi l'ombre. La rue est assoupie. Une odeur de platane et de vent faible repose, presque immobile. Le silence est lui-même étonné de ne rien rencontrer qui le brise. Un mystérieux désir semble, en toute chose, irrité, tendu dans une attente de volupté et de mort. Près d'un réverbère au dur éclat, une maison basse, lui, blanche, de la blancheur de l'éclair au sein de la nuée d'orage. Je voudrais que dans la rue, un homme passât et tuât la femme qu'il aime. Espagne. Les soupirs de la sainte et les cris de la fée. Gérard de Nerval. Je pense qu'il est pour chaque être un point du monde où soudain, lui apparaissent groupés tous les rayons du rêve épars. Et sur une terre encore étrangère, il se sent retenu par des racines nouvelles, mais si profondes, qu'en lui va circuler toute la sève enclose depuis des siècles dans le mystérieux terrain. Ce fut pour moi de l'autre côté d'Andaille, la petite ville de Fontarabie. Petite Fontarabie, sur la Bidassoa. Vous n'avez pas les syllabes éclatantes de Salamanque ou de Guadalquivir. Vous ne brillez pas dans l'imagination comme Bilbao ou Valladolid. Mais du fond de la barque où j'étais étendue,
Je vous regardais approcher et me tournant encore vers Hendaye, j'étais émue de ce mystère qui rend si dissemblables, si marqués de leur race et de leur passion, deux fragments de terre qui séparent un ruban d'eau. Là-bas, la France, ici désormais l'Espagne. Aucun rayon de la grande gloire ne tombe sur cette ville oubliée, qui pourtant, âpre et brûlée avec ses toits plats et sa lourde église, annonce toute sa contrée. Une oppression nous étreint, mais on aborde la pierre où les pieds s'appuient et veinée d'écarlate. Déjà cette ardeur dévoilée, ce courtois et pompeux accueil. Franchissant la jetée de granit vermeil, nous atteignons le sol même, d'une teinte ocreuse, torride au regard. On lève la tête, on voit l'imposante et maussade église. Tout l'azur qui dans l'espace s'étale sans limite, sans se disjoindre, et semble rouler autour de la terre. Qui officie dans cette noire église? Sans doute un prêtre impétueux, cruel, dont le visage est durement destiné à l'entour de la bouche mince, le frère de quelques beaux tueurs de taureaux, et la cloche qui sonne encore, comme un couteau courbe, m'entre dans le cœur. Avant de visiter l'église, je veux voir le paysage, et je vais jusqu'à la mer, où glisse un molle sable orangé. De solides cabanes, battues par le vent salé, sont plantées dans ce désert amer. Elles étaient leur dure couleur jaune, blanche, vermillon, au bord de la vague si bleue. Et ces tons crus et rapprochés, comme on en voit au costume des paysans, ont déjà une âcre puissance. Oui, c'est l'Espagne, sordide, violente, striée d'ocre, de pois, de chaux, ravagée par la clarté et rouge piment du monde. Je monte vers la ville, les rues merveilleuses, Calle Mayor, Calle de las Tendas, vieilles petites rues intactes, où les maisons s'alignent, éclatantes et diverses comme les perles des bazars. Les toits sculptés plus soigneusement que les corniches d'un palais, en s'avançant, abritent les miradors, les précieux balcons, les rampes de fer verni. Noires et blanches, fragiles comme des vitrines, ornées aux fenêtres de dentelle, aussi délicates que les écharpes des madones. Faibles sous le diadème de leurs toits trop beaux, ces demeures semblent n'être là que pour des scènes de galanterie et de plaisir. Un œillet jeté ébranlerait toute la mince façade. On écoute. D'abord, on demeure insensible. L'oreille accueille défavorablement ce tapage monotone, sans langueur, sans flexion. Cet orage sur des fils électriques. Mais le joueur s'acharne, s'étourdit, s'enivre. Le bois de l'instrument autant que les cordes résonnent. Cette guitare semble une planchette large et lisse où l'on a fixé des nefs. Quel amoureux ébranlement, quelle rage, quelle colère des mains, des pieds et des dents. Musique barbare, irritante, sans douceur qui parle au rêve. Aucun enjôlement, mais la brutale puissance d'un cri qui ne veut se taire, d'une incurable volupté, qui ne veut ni l'apaisement ni la mort. Que ce soit des habaneras, le tango trépidant, la malagueña, c'est toujours même cette rapide bacalante qui fait dans toutes les Espagnes les hommes frapper leurs paumes d'une cadence sèche et serrée, tandis que les danseuses heurtent le sol de leurs talons précis, comme le sabot du bouc, et mêlent, dans les contradictions de leur jeu frénétique, la passion et la révolte. Soudain, au haut de la ville, un cri de femme s'élance, violent et long, auquel du bas de la ville répond un cri semblable. Cri terrible, déraisonnable, qui dans nos cités annoncerait l'assassinat ou l'incendie, et qui dans ce pays d'expansion suprême sert à vendre le poisson que ces jeunes femmes portent sur la tête dans de plates conques d'osier. Je quitte la rue stridente, rouge et jaune, et j'entre dans la sombre église. Tout ce que le siècle de Louis XIV a inventé pour ses réjouissances, pour le mariage des dauphines, d'heureuses draperies, de teintures envolées, de profanes alléluia, ici sert au deuil. C'est une cour. Les saintes vierges semblent moins des mères désolées que des dames d'honneur. Elles ne sont ni tendres, ni saintement torturées, ces mères divines. L'une d'elles, vêtue de velours sombre et de dentelle, le tient négligemment comme un bouquet, un éventail. Mais ses yeux limpides sont levés vers le ciel dans une extase poignardée. Elle nous donne un spectacle, le spectacle de l'exagération aisément supportée.
ces infantes aux joues voluptueuses. Et ce qu'on leur demande du fond du cœur, ce n'est ni l'espoir, ni le repentir, ni une bonne mort, mais la grâce d'accueillir comme elles le font, constamment et sans le visage en soi terni, les sensations excessives. Chez quel Dieu sommes-nous? Ni un homme, ni un juge, c'est un empereur. On n'a en lui nulle confiance, on ne peut ni l'adoucir ni le convaincre. On le flatte, on le craint. C'est un Dieu comme il y a des loups, impitoyable. Dieu espagnol. Lorsque je sortis de l'église, le soir était venu. 6 heures du soir en été. L'azur faiblissait à peine, s'argentait seulement. Site de petits chemins secs, escarpés, pelés, des multis avançaient. Multis en béret bleu, poussant leurs bêtes, transportant des sacs de farine, et tels qu'on les voit passer chez Cervantes, dans la vallée du Toboso. 6 heures du soir en été, je contemplais ici le bel horizon. Ici, Hendaye, plus loin, Irun, Hernani. Là-bas, l'île des Faisans. Île des Faisans, mi-espagnole, mi-française, qui ne conserve des pompes qu'elle eut pour l'entrevue de ses rois qu'un bouquet de feuillage des tropiques et son nom charmant, au plumage doré. Chère Espagne, je vous connais à peine. Je n'ai vu de vous que la petite ville de Fuenterrabía, qui monte vers le ciel comme un coquillage contourné. Je n'ai écouté que pendant quelques instants, devant une auberge où fumait le chocolat à la cannelle, le bruit de la guitare, son crépitement de cigale romantique. Mais ça a suffi pour que je vous immole les autres contrées de la terre. Je sais, quand j'entendrai un bouvier chanter sur la plaine aragonaise, ou Séville se détraquer les nerfs au carnaval, je posséderai toute ma tendresse. C'est pour ça que je vous aime. Le faste, le deuil et la gloire, vous les contenez dans les catafalques de vos églises, dans le nom seul des provinces de Castille ou de Navarre, comme sur vos places éclatantes s'étalent l'amour et la cruauté. Si pitoyable que j'ai été, je ne repousserai pas vos jeux féroces. J'aurai pour vos jeunes dieux cornus les regards de Pasiphae. Je ne chercherai pas à amortir le mal que vous me ferez. Vos saintes vierges dans leur niche noire, et tandis que roulent leurs larmes comédiennes, se protègent de 2 fines mains le cœur. Je ne protège pas mon cœur. Dans l'immense arène que vous êtes tout entière, Espagne, je ne recherche point la place d'ombre, comme font les élégants de vos cités pour les courses de taureaux. Mais je prends une place de soleil, avec les pauvres, les humbles, les véritables, ceux qui portent la fleur de grenade et le couteau, et qui, quand la nuit est venue, au son des guitares rageuses, chantent, dansent, se désirent et se tuent, éclatent comme un sol brûlé sous le ciel sec des nuits d'Espagne. Espagne voluptueuse, c'est vous-même qui, pour moi, serez ce muet complice, en regardant votre peuple léger, brillant, qui brûle et danse comme les étincelles d'un brasier et dont le visage torturé de joie semble celui d'un damné en paradis, je croirais avoir sous mes yeux le spectacle de mon propre cœur. La lumière déclinée, assise au coin de la Calle Mayor, près d'un aloès poudreux, sec et grillagé, je regardais les derniers rayons de soleil perforer et comme dissoudre les murs de craie. Les cieux envahissants se pressaient autour de moi, j'aspirais le feu du jour. Le silence me frappait de ses coups larges et secrets, qui deviennent dans le cœur sonore jusqu'à l'étourdissement. Ô peuple charmant, pensais-je, qui ne faites rien que par adresse et fantaisie, dont chaque mouvement relève l'aptitude à l'audace, à la grâce, à la souplesse, au plaisir. Je vous aime de ne pas savoir servir. J'ai vu dans cette petite ville un douanier, une hôtelière, un cocher, ils paraissaient si ridicules. Ils avaient, en accomplissant leur humble devoir, la contenance effrayée des jeunes fauves travestis qu'on exhibe dans un cirque. Rien ne vaut le sol d'Espagne qui ne soit emportement, libre désir, orgueil ou volontaire abaissement. Et devant votre douleur dédaignée, vos regards qui s'envolent, qui s'arrachent comme la flamme dans le vent, je songe à votre sœur favorisée, Thérèse d'Avila, épousée véritable, amie de l'ami. Abattue sur les nuées, enchaînée à son Dieu par le lien d'une ineffable volupté, la sainte
a les mains ouvertes. Elle lâche le monde et ne tient plus rien. Attend de celui qu'elle convoite. Et il prend en pitié sa favorite. Il répond à l'attente éperdue, à la royale mendicité de ce confiant, de ce violent visage. Dépêché par lui, un ange gracieux, curieux, habile, dirige vers ce cœur bouleversé sa flèche d'or. Aux promesses de délivrance, et dans cette église d'Italie, comme ensuite dans une église d'Espagne, je me souviens du cri ardent que Swinburne prête à Phèdre défaillante. Viens, prends ton épée et tue. Ne me laisse pas périr de faim entre le désir et la mort. Et on passera pour la prochaine lecture à une nouvelle qui s'intitule Orient, enfin plus exactement qui s'intitule Les Nuits de Turquie et qui fait partie des nouvelles consacrées à l'Orient. Mais avant de terminer, de clôturer cette émission, je vous propose d'ouvrir la 5e lettre de notre admirateur secret. Si vous avez manqué le début, je vous invite à aller voir tous les replays des 6 émissions. Il y a quelqu'un qui nous envoie des choses assez étranges à la production en ce moment. On va découvrir tout de suite ce qu'il nous dit. Alors, aujourd'hui, j'ai fait une très belle rencontre. Il était à peu près 4 heures du matin. Lorsqu'en allumant ma télé avant de partir travailler, je t'ai vue assise sur un canapé. Je suis restée un moment à t'écouter. Nos regards se sont croisés à plusieurs reprises. Ou alors, c'est parce que tu regardais l'objectif de la caméra. Enfin, je sais pas trop. C'était troublant, alors j'ai détourné plusieurs fois mon regard. Je n'entendais plus que ta voix. J'avais l'impression que tu me parlais, mais en fait, tu lisais les mots de quelqu'un d'autre. Réponds-moi, je m'appelle Maurice, grand roux aux yeux de taupe, écris-moi au 6 rue du Lapin, Lisieux en forêt. Bon, bah c'est très bizarre tout ça. Bon, bah Maurice, j'ouvrirai ta prochaine lettre dans une prochaine émission, parce que là, on n'a plus le temps et puis on verra ce qu'on peut faire. Bon, bah Rémi, est-ce que tu peux lancer le générique de l'émission ? Je crois qu'on a terminé. Merci. Et à très vite sur Voyage au bout de la nuit. N'oubliez pas, écrivez-nous, envoyez-nous vos commentaires. Vous avez le hashtag de l'émission qui est fait pour ça. VBN. Retrouvez-nous sur les réseaux sociaux. Allez, salut!